Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Yangh ganh Ziouv zaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yaac. dorh yie suonc, zuov taux yie duqv sou yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx laangz Ziouv daaih puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei baengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. Yie gengh hiuv dingc yie maiv lamh hnamv yiem Yesu. Yie zungv jangx laangz Ziouv ganh puix duqv zingh. Maiv gunv yie nyei baengc jiex yiem tin-dorngh, yie liuz ceng maiv zeiz yie, mv baac Ziouv njoux yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv tengx yie. Maiv zeiz yie, mv baac Ziouv yiem yie. O Ziouv, njoux yie yaac zuov yie nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyungc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuov haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc daauh doix deic nduov mienh nyei mienh, zoux torngv baaih tengx dangh jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx nyei hingh jiex win-wangv, zoux dauh kaux dorngx yiem nzauh nyei hnoi. Zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh, Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei dauh kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei dauh kaux dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih dangh yie nyei zuiz yiem Ziouv nzangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih naaiv hingh jiex mienh nzengc daaih nyei qaqv. Meih bun nqoi ndoqv yie nyei zuiz-win. O Ziouv, longc zuoqv yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaih meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh beiv fuqv nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. zuqc zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh za'gengh hlo haic, mbuo yietc liuz maiv haih mingh ninh en zingh. Kungx zuiz gorngv laengz zingh za'gengh maiv gaux. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih njien-youh orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv weic sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu meih nyei ndoqc Dorn jiex daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leih go Ziouv, bun yie haih mingh mingh fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh youh ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh nyei ziangh, Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zipv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei qaqv bun Tin-Hungh dorh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Weic yie hnamv dorh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ih ndorm bun yie mbuo haih zungv aengx juangc jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh ceng Ziouv weic Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei kuv fienx yiem Ziouv Yesu, dongh Ziouv paaiv Yesu daaih weic yie mbuo nyei zuiz, daic weic yie mbuo zuiz, aengx paan nangh, buo hnoi aengx paan nangh daaih, weic bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih maaih siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo ih ndorm haih yiem naaiv, haih jouh Ziouv, haih laengz zingh Ziouv, haih ceng Ziouv nyei mbuox, yaac bun yie mbuo maaih qangx haih zaah yie mbuo maengc, haih nyiemc zuiz, dongh yie mbuo zoux nyei. Laengz zingh haic Ziouv. Ziouv ganh nyei waac gorngv haaix dauh nyiemc zuiz, Ziouv za'gengh ziepc zuoqv haic, guangc yie mbuo zuiz, yaac fioux yie mbuo haih maaih cing-nzengc nyei maengc. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo haih yiem naaiv, bun yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo, yaac mangc gaax Ziouv paaiv yie mbuo zoux nyei gong. Yie mbuo maaih ziex nyungc gong nyei zoux weic Ziouv nyei kuv fienx. Yaac yie mbuo ih ndorm daaih aengx muangx taux Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv hnangv nor zoux gong yiem Meix caux Tony mbuo maengc, ninh mbuo hmuangv doic nyei maengc, bun yie mbuo haih orn, mv daan orn yie mbuo nyei hnyouv hnangv, mv baac bun yie mbuo haih mangc gaax Ziouv yaac paaiv yie mbuo zoux nyei gong se da'faanh yiem naaiv fai yiem ganh norm dorngx fai, yaac fih hnangv nyei juangc jienv weic Ziouv nyei gong zoux. Yie mbuo haih daux gaux, yie mbuo haih fungx mienh mingh fai yie mbuo haih juangc jienv tengx zinh nyaanh jauv fai tengx orn nyei hnyouv jauv fai ziex nyungc yie mbuo haih juangc jienv zoux. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ndorm zanc yie mbuo mbenc yie mbuo hnyouv muangx. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo ndorm haih juangc jienv hnangv nor muangx. Laengz zingh zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. So God bless you, family and friends. We love you and we thank you for welcoming us every time we come home. Ninh gorngv ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Weic nzunc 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 ninh mbuo nzuonx daaih, mbuo maaih ziex dauh liuc leiz ziex nyungc zipv ninh mbuo. So a few weeks ago, Ajahn Si, he's a friend of ours named Ajahn Si. He just got out of jail after spending 13 months in jail in the country where we live. Ninh gorngv jiex daaih nor hlaax nyieqc wuov, maaih dauh janx naaiv heuc Ajahn Si nor, ninh mv gorngv nzengc ninh mbuox mv baac kuv cuotv loh daaih ndie zuqc yiem wuov loh 13 hlaax nyieqc. So Ajahn Si was standing before the authorities, the เจ้าหน้าที่ and the judge, and he was getting released. And then they asked him, the judge asked him, "Do you have any questions or requests?" Liuz wuov dauh douc doz mienh oc, ninh yiem jienv wuov paaiv sic jien nyei nza'hmien liuz, ninh mbuo aav lamh bungx ninh mingh aqv. Liuz paaiv sic jien naaic gaax ninh, meih maaih haaix nyungc gorngv, meih maaih haaix nyungc naaic, meih maaih haaix nyungc oix qiemx zuqc nyei fai? So Ajahn Si wasn't thinking, he was just being a disciple of Jesus. And he said, "I have no request. My only request is that we would be able to have a place of worship in our village." Ninh gorngv, yie mv maaih haaix nyungc tov meih, mv baac weic zuqc ninh sienx Yesu mienh, ninh gorngv, yie oix maaih norm dorngx buoqc zaangc yiem yie mbuo laangz. But that's the reason why Ajahn Si was in jail for 13 months, for starting a big church in his village. That's why he was in jail in the first place. Weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo zorqv ninh wuonx oc? Weic zuqc ninh oix zorqv mienh gapv zunv daaih yiem ninh laangz buoqc zaangc liuz, ninh mbuo zorqv ninh wuonx mingh. Mv baac liuz ih zanc paaiv sic jien naaic gaax ninh, meih oix yie zoux haaix nyungc? Ninh gorngv aengx oix bun yie mbuo nzuonx mingh buoqc zaangc. So usually if we're standing before the judge or a police officer, we try to give excuses. You know, we try to give reasons to get out of it. But Ajahn Si was just thinking about God's glory. Weic zuqc pou-tong mbuo mienh nor, mbuo souv jienv jien nyei nza'hmien fai ni, mbuo souv jienv wuov ตำรวจ nza'hmien fai ni nor, mbuo lorz qangx daaih jaiv sin jaiv sic. Mv baac wuov dauh janx oc, douc doz janx Ajahn Si naaiv oc, weic zuqc ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc liuz, ninh daaih gorngv zaqc nyei waac. And sometimes when God asks us to step out in faith and to pursue Him in missions and going to share the gospel, we give excuses as well. Nzunc baav nor, Tin-Hungh oc heuc mbuo mingh zunh kuv fienx, mingh mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv weic bun mienh duqv haiz kuv fienx, bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Mbuo yaac jaiv sin fih hnangv nyei. So today I want us to learn from the Apostle Paul and how Paul addressed three excuses as far as why we don't get involved in global missions. Ih hnoi yie longc Baulo njaaux nyei waac zoux nyungc zeiv yaac dorh mbuo mangc taux buo nyungc, zoux haaix nyungc mienh camv oc, buo nyungc jaiv nyei, jaiv sin nyei waac fai jaiv nyei waac dongh ninh mbuo mv oix zoux Ziouv nyei gong bun kuv fienx gormx lungh ndiev. So turn with me to Romans chapter 15, starting in verses 8. So Romans 15, verse 8, and then we are going to pray as we look at God's word. Mbuo koi mingh wuov Lomaa Sou oc, 15 zaang. Liuz naaiv wuov nzunc hnoi nor ninh koi jienv naaiv liuz mbuo daux gaux liuz mbuo cingx daaih juangc jienv mangc muonc Ziouv nyei waac. So God, we thank you for your Holy Spirit that you live with us and in us and guide us. We pray that your word would change us, and we ask that you would help us to obey you and trust you in all that you say. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. So Romans chapter 15, verse 8. So this is what Paul says, right? I tell you that Christ has become a servant of the Jews on behalf of God's truth, so the promises made to the patriarchs might be confirmed. Lomaa Sou 15 zaang oc, da'betv yiemc ninh gorngv, Yie mbuox meih mbuo, Yesu benx Yiutai Mienh nyei bou weic bun Tin-Hungh caux Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv laengz liuz wuov deix waac cuotv daaih zien. Ninh hnangv naaiv zoux biux mengh Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. So oftentimes the first excuse that we give is we haven't been called like the Apostle Paul. Like, we didn't see Jesus come to us like the Apostle Paul. We weren't called. Da'yietv jiex nyungc jaiv sin gorngv mbuo mienh, mbuo baamh mienh jaiv sin gorngv taux gorngv mbuo mv mingh zunh kuv fienx fai mv mingh mbuox mienh taux kuv fienx jangv naaic, o, yie mbuo Tin-Hungh mv zeiz hnangv Baulo nor, lengc jeiv nyei heuc yie mbuo fai mbuox yie mbuo fai paaiv yie mbuo. But Paul is saying that the reason why we glorify God is not because of a calling, but it's God's command. Baulo gorngv nyei waac se mv zeiz gorngv mbuo bun Tin-Hungh, mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Mv zeiz gorngv, o, Tin-Hungh paaiv fai, mv baac Tin-Hungh hatc nyei waac. See, and we see this command throughout the whole Bible. So Paul says the patriarchs, right? Starting with the patriarchs, that's the leaders, the ancestors, the forefathers of the Jewish people. Baulo ninh gorngv Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv oc. Dongh deix naaiv gorngv eix leiz gorngv jiex daaih ziex doic mienh, dongh dongh I^saa^laa^en Mienh ong-taaix-ngaeqv, dongh ziex doic mienh, ninh mbuo daaih muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh hatc nyei waac, zoux nyungc zeiv nyungc eix leiz hnangv nor. So these promises were made to Abraham, Isaac, and Jacob, so that, verse 9, the Gentiles might glorify God. Weic zuqc naaiv ninh gorngv Yesu yaac bun Janx ceng Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. And then Paul begins to describe verses 10, 11, and 12. He starts with the book of Moses, and he quotes the scripture from Deuteronomy, and then the Psalms, and then Isaiah. So he quotes from the entire Old Testament. Mbuo buatc lorqc, mv daan hnangv, weic zuqc Tin-Hungh longc mv deix ong-taaix-ngaeqv zoux nyei gong oc, bun Yesu mbuox duqv njang-laangc liuz, Baulo jiez gorn gorngv taux longc loz-ngaengc waac zoux nyungc zeiv, gorngv ziex norm dorngx ziex kang nyei. So the book of Moses, verse 9, "I will praise you among the Gentiles." Just paraphrasing, Ajahn Ton. Ninh gorngv, hnangv naaic yie oix yiem Janx nyei mbu'ndongx ceng meih. Verse 10 from Deuteronomy, "Rejoice, you Gentiles." Ninh gorngv yiem da'10 yiemc, ninh gorngv, Janx aah, meih mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx lomh nzoih njien-youh. From the Psalms, "Praise the Lord, all you Gentiles," and from Isaiah the prophet, "Arise to rule over the nations, in him the Gentiles will hope." Liuz mbuo buatc yiem Singx Nzung sin ninh gorngv, maanc fingx Janx aah, oix zuqc ceng Ziouv, maanc guoqv mienh aah, oix zuqc ceng ninh. So what Paul is saying is that God's heart for his glory and missions, it's not a new thing. God has always been about mission. Mingh zoux Tin-Hungh nyei gong, mingh mbuox mienh taux kuv fienx, zoux haengh douh naaic se mv zeiz siang nyei. Baulo gorngv eix leiz naaic, yiem zinh ndaangc taux ih zanc naaic, Tin-Hungh nyei mouz deic naaic da'hnangv nor mingh mbuox mienh taux ninh. So from the beginning all the way to the end in Revelation, we see every tribe, every tongue, every nation, every people group. And so our calling is not a calling. Every single one of you, we are commanded to be a light to the nations. Mbuo buatc oc, se gorngv yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou oc, yiem Laauc Yaangh Sou buatc fingx-fingx mienh nyungc-nyungc waac ninh mbuo gapv zunv daaih ceng Tin-Hungh oc. Weic zuqc Tin-Hungh mv daan gorngv ninh paaiv mbuo, ninh hatc mbuo oc, mbuox mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, mbuox fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, weic zuqc haaix nyungc oc? Weic bun ninh duqv njang-laangc. And so the second excuse, maybe, oh, I don't have a heart, right? I don't have a burden for that people or that country. I don't have a feeling or a burden. How would you translate that? Da'nyeic nyungc jaiv sin oc, o, nyei hnyouv haiz mv cau fiem taux mienh aah, fai gorngv mv cau fiem taux fingx mienh aah, fai gorngv yie mv korv-lienh taux fingx mienh. Maaih deix mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Maybe, oh, I don't have a heart for the Muslims or the Hindus or the Buddhists or the animists. Deix baav nyei hnyouv naaic yie mv cau fiem taux Janx-Nqorngv-Beu, Janx-Nqorngv-Diemv, fai gorngv Janx, ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv nyei Janx. So look at verse 15. So chapter 15, verse 15. Mbuo mbuoqc 15 yiemc wuov oc. I've written to you boldly on some points to remind you, because of the grace gave to me to be a minister of Christ Jesus to the Gentiles, right? That's the nations. He gave me the priestly duty of proclaiming the gospel of God. Mv baac naaiv zeiv fienx maaih camv diuc jauv yie bungx laangc nyei fiev weic tengx meih mbuo jangx jienv. Yie hnangv naaiv bungx laangc nyei fiev weic zuqc Tin-Hungh ceix en bun yie zoux Giduc nyei bou tengx Janx. Yie zoux hnangv sai mienh nor, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx weic bun Janx hnangv ziec nyei ga'naaiv, dongh Singx Lingh fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc a'hneiv nyei zipv nyei ga'naaiv. And at the end of verse 16, so that the Gentiles might become an offering acceptable to God, sanctified by the Holy Spirit. Maaih leiz gorngv dongh Singx Lingh fungx bun Tin-Hungh ziouc a'hneiv zipv nyei ga'naaiv oc, zoux Janx, ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei Janx hnangv nor. So a priest is someone who comes between human beings and God, and he shows them the way of how to enter into God's presence. Sai mienh nyei eix leiz nyungc naaiv ninh naaic zoux mbu'ndongx mienh oc. Liuz ninh div mbu'ndongx mienh yiem Tin-Hungh caux baamh mienh, mbuox baamh mienh hnangv nor mingh taux Tin-Hungh nza'hmien. But in the culture, in the religion, in the belief of animism, right, which is what we grew up in, the worship of, we call it mor pi, right? Zinh ndaangc dongh mbuo sienx mienv nyei mienh wuov deix, zoux mienv mienh wuov. So there is a group where we work in central part of the country called the Ka Tong Luang. In English, that's translated as yellow leaf slaves. Ninh gorngv ninh mbuo maaih fingx Janx naaiv, ninh mbuo caux ninh mbuo zoux gong. Mv guanh Janx naaiv ninh heuc ndiangx-normh yangh fai oc, fai ndiangx-normh zoux bou yangh nyei mienh. So I was walking around the village and around Around the entire village, you see all these shrines and these statues in all these different places in the village. That's places where they give sacrifices to the spirits. Ninh yangh jienv ninh mbuo laangz mingh orqc, buatc ninh mbuo nyei laangz, ninh mbuo biauv-hlen naaic, buonv-buonc mienh maaih jienv ninh mbuo nyei zienh fai ninh mbuo zaangc zienh nyei biauv-dorn nyei wuov liuz, ninh mbuo dorh naaic mingh ziec ninh mbuo zienh. So when a person gets sick, so for example, a young person has a fever, and then they bring that young person to the Mor Pi, and he kills a chicken, or he does a chant or ceremony to appease the spirit. Se gorngv mbuo buatc maaih dauh mienh nyungc zeiv orqc, maaih dauh mienh mv longx fai hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv orqc, maaih dauh mienh mv longx, jueiv lunx mv longx nor, butv juangv fai butv haa fai haaix nyungc fai orqc, nor dorh mingh taux orqc, heuc zoux mienv nyei mienh fai orqc zoux. Liuz dauh mienh zoux nyei naaic, ninh mbuo oix zoux daaih gorngv hnangv haih zoux duqv horpc ninh mbuo nyei zaangc nyei zienh, bun ninh mbuo zienh a'hneiv ninh mbuo. So the people do whatever they need to do to worship the demons, right? Because they want to be healed, they want to be blessed. And so they live to worship evil spirits. Ninh mbuo ziangh orqc, weic zuqc ninh mbuo ziangh oix zaangc zienh, oix zaangc mienv orqc, weic zuqc ninh mbuo hnangv ninh mbuo oix longx daaih, ninh mbuo laaic gorngv hnangv nor zoux naaic ninh mbuo haih longx. But Paul says, as Christians, we are the priests. Now we are the ones who lead people to not worship ghosts and evil spirits, but to worship the God who created all things. Mv baac Baulo gorngv mbuo se zoux sai mienh, mbuo dorh mienh mingh zaangc orqc, mv zeiz zaangc zienh, mv zeiz zaangc zeix daaih ga'naaiv, mv baac zaangc dongh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. So maybe we say, "Oh, I don't have a burden for those people," but our mission, our motive, our focus should be God-centered, not self-centered. We should center our motives on God. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei mouz deic, mbuo nyei hnamv naaic orqc, oix zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv orqc. Mv zeiz mbuo zoux da'yietv, fai gorngv mv zeiz mbuo jienv, mv baac Tin-Hungh jienv yiem mbuo nyei maengc. See, Paul's desire was to bring people, all peoples, to worship him, because that was the vision that Paul understood from the scriptures. Baulo nyei mouz deic orqc, ninh weic zuqc ninh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh, ninh oix bun fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh orqc, daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Naaic ninh nyei, mv gunv ninh zoux haaix nyungc yaac baac orqc, ninh nyei mouz deic naaic dongh naaic aqv. So we get involved in mission because it's God's command. And number two, that our motive needs to be centered on God. Da'yietv nyungc orqc, ninh mbuo mingh zoux haengh douh gong, mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, weic zuqc da'yietv Tin-Hungh hatc. Da'nyeic nyungc, ninh mbuo nyei mouz deic oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix, horpc Tin-Hungh nyei za'eix. And the third excuse that I hear the most, right, as a leader and a church planter, I hear this all the time from churches. Why go over there when there are so many needs here at home? Liuz da'faam nyungc jaiv sin naaic ninh haiz orqc, mv baac haiz maqc gorx, haiz camv gorx, mingh haaix dauh haiz taux nyei, ninh gorngv, zoux haaix nyungc zuqc mingh go yie mbuox mienh taux kuv fienx, weic zuqc maaih mienh camv gorx yiem mbuo nyei laangh hlen, mbuo nyei laangh horngc, mbuo nyei nquenc, mbuo nyei guoqv orqc, zungv corc mv gaengh sienx Tin-Hungh. One morning I woke up in a village amongst a very remote people group. Maaih ndorm naaiv yie jiez sin nziouv, ninh jiez sin nziouv daaih orqc, liuz yiem wuov gengh lomc ndo nyei lomc nyei fingx mienh. I was there to visit our friends and our leaders, and this was the first church among that people, the So people. Ninh gorngv mv norm jiu-baang naaiv benx da'yietv jiex norm jiu-baang yiem mv fingx mienh orqc. Liuz nor ninh jiez sin nziouv daaih yiem naaic norm laangz. And I remember it was very cold because it was high up in the mountains. There was a fire burning outside, and the leader, his name was Ajahn Tong. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc ninh jiez sin nziouv daaih hiuv duqv juangv nyei, weic zuqc ninh haiz wuov buatc ninh mbuo buov jienv douz ga'nyiec orqc. Mv norm laangz naaiv yiem gu'nguaaic mbong hlang gorx nyei dorngx. So Tong, I said, "Tong, in this village, what did you worship before in the past?" And he said, "Well, we worship ancestors, our spirits, for many, many years." Ninh gorngv mv dauh sienx Tin-Hungh daaih dorh jiu-baang mienh, ninh heuc Tong nor orqc. Ninh gorngv, Ei, ndaangc mbuo sienx Yesu naaic, mbuo nyei laangz nyei mienh naaic, mbuo zoux haaix nyungc orqc, mbuo zaangc haaix nyungc, mbuo sienx haaix nyungc? O, ninh gorngv, Yie mbuo sienx wuov zienh zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv ziex laaic lauh aqv. So I took Tong to the river, because the river is right next to the village. And I said, "Tong, what's on the other side of the river?" Liuz ninh dorh taux mv dauh dorh jiu-baang janx ong nor, mingh taux ndoqc hlen mingh. Ninh gorngv, Ei, mv maengx bung ndoqc ziqc ndoqv naaic haaix nyungc aah? And he said, "Oh, it's the Kha Tong Liang, the Salang people." So they call them different names. But on the other side of the river was a different people, different language, different village. Ninh gorngv, O, nqaeqv jienv diuh ndoqv naaiv, mv maengx bung ziqc ndoqv naaic, ganh fingx mienh, ganh nyungc waac nyei mienh, ganh nzangc mienh oc. Zien ninh mbuo gorngv eix leiz naaic. And I said, "What do they worship?" And he said, "They worship evil spirits." Ninh mbuo zaangc haaix nyungc haaix norm guanh mienh naaic? Ninh gorngv, O, ninh mbuo zaangc mienv. And I said, "Who is going to tell them about the God who created the world?" Haaix dauh mingh maengx ziqc ndoqv naaic mbuox ninh mbuo taux gorngv dongh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh? And Tong looks left and he looks right and he says, "Oh, well, me." Ninh dauh jiex ong oc, ninh mangc ba'guai mangc ba'kuang liuz ninh mangc mv maaih haaix dauh, ninh gorngv, Daaih yie ganh aqv lorqc. And I said, "That's right, Tong, because last night I had a dream, and in that dream I saw you going to all these different villages in the area, and I saw the gospel spreading. I saw that in the dream last night." Ninh gorngv mbuox dauh janx ong, ninh gorngv, Hei, zeiz lorqc, meih mingh aqv lorqc. Weic zuqc hmuangx yie mbuo buatc gorngv mv deix dorngx oc, mv deix laangz ziex norm dorngx ga'hlen haiz kuv fienx nzengc. Mv baac dorh kuv fienx mingh nyei mienh naaic se meih. And I said, "It's not just my dream, but it's God's vision in Revelation 7:9. Every tribe, people, and language, that is God's vision." Ninh gorngv naaic mv zeiz ninh mbuo buatc hnangv nor, mv baac Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv taux gorngv nyungc-nyungc mienh, fingx-fingx mienh, yiem Tin-Hungh nza'hmien buoqc zaangc Tin-Hungh. You see, evangelism, right, is when we witness, is when we share the gospel with the people around us. So Tong had shared the gospel with people in his villages already, in his village. Mbuox kuv fienx oc, jiez gorn mbuox yiem mbuo ganh nyei buonv-deic fai buonv-deic laangz oc, ninh mv dauh dorh jiu-baang mienh naaiv, ninh mbuo laangz ninh mbuox nzengc mienh mi'aqv. And mission is when we cross barriers, we cross cultural, we cross language, we cross physical barriers to go to places where the gospel is not yet there. Mbuo mouz laanh mienh oc, ninh mbuo zunh yiem mbuo nyei nquenc, mbuo nyei laangz mi'aqv oc, dongh mbuo hiuv duqv nyei waac nyei mienh. Mv baac zoux haengh douh nyei gong naaic, ninh mbuo mingh dongh wuov ganh nyungc mienh, ganh fingx mienh, dongh maaih nyungc nqaeqv jienv mbuo nyei, mbuo caux mbuo mv nangc fih hnangv nyei, mv baac mbuo dorh kuv fienx mbuox ninh mbuo. And that was 7 years ago, and Tong now has that same vision, and he's crossed barriers, and now there is a church today, just last year, among the Kha Tong Leng, the Salang people. Ninh gorngv liuz 4 hnyangx jiex daaih naaic, jang dauh janx hnangv nor, 4 hnyangx jiex daaih ninh mingh hnangv nor mingh mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Jiex daaih wuov norm hnyangx oc, maaih da'yietv jiex norm jiu-baang yiem mv deix ndiangx-normh yangh nyei fingx Janx oc. And you see, if you look around us, right, there's churches on every corner, especially in America. Yiem mbuo nyei deic-bung nor, se gorngv mbuo mangc nor, norm-norm gorqv maaih buoqc zaangc dorngx. See, there's a difference between what's important and what is priority, right? Maaih nyungc naaic ganh nyungc nyei, haaix nyungc jienv fai caux haaix nyungc gorngv gengh jienv jiex wuov nyungc naaic mv fih hnangv. See, it's important that we give our tithe and our offerings to the church. It's important. Jienv nyei bun mbuo fongc horc bun Tin-Hungh yiem mbuo jiu-baang naaic. But did you know that out of every dollar that we give, only 1 penny goes to places that are unreached, that don't have the gospel? Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo fongc horc nyei nyaanh oc, mv gunv mbuo fongc horc mbu'ziex hnangv, fongc horc 100 fai oc, maaih norm nyaanh yangh hnangv oc, mienh fongc horc mingh zoux haengh douh nyei gong. So for every 10 Bibles, right, that we make or that we print, only one goes towards the unreached. 10 buonv Ging-Sou yiem naaiv lungh ndiev ninh mbuo aamx cuotv daaih nor oc, maaih nduqc buonv bun taux dongh ganh fingx mienh, dongh mv haiz jiex kuv fienx nyei mienh. So if in America we send out 20 missionaries, and out of 20, only one missionary goes to a place where there is no gospel presence, but 19 stay in places where there's already churches, already Bibles, already Christians. Hnangv nyungc zeiv oc, Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo fungx 20 dauh haengh douh cuotv nor, 19 dauh haengh douh naaic yiem dongh njien-youh kuh yiem nyei dorngx, maaih Ging-Sou, maaih biauv, maaih dorngx nyei oc. Mv baac maaih yietc dauh haengh douh mingh taux dongh lomc zaangc, dongh mienh mv gaengh haiz jiex kuv fienx nyei dorngx. So there's 7 billion people on the planet, 7 billion. Maaih yiem naaiv lungh ndiev maaih 7 billion mienh. And about 4.5 billion, right, still don't have the church or the Word of God or a Christian. Maaih yietc buonc lengh naaic, yietc buonc lengh, 4 billion lengh naaic, ninh mbuo corc mv gaengh maaih jiu-baang, mv gaengh maaih Ging-Sou. So there are some people who they're born, they live their whole life, and then they die without ever hearing the gospel. Maaih mienh yiem naaiv lungh ndiev corc cuotv seix daaih, hlo daaih, nzuonx seix mingh, mv haiz jiex mienh gorngv taux gorngv kuv fienx, gorngv Yesu nyei jauv mbuox ninh mbuo. And that used to be us, right? That's how we lived. We never heard. Zinh ndaangc mbuo mv baac hnangv nor, mbuo mv haiz kuv fienx nyei mienh. And I remember when I was lost, and I know you remember when you were lost. Ninh jangx duqv zinh ndaangc ninh dingx laaih nyei ziangh hoc, mbuo yaac jangx duqv dongh zinh ndaangc mbuo dingx laaih nyei ziangh hoc. I will never forget what it's like to not know Jesus. Ninh mv haih la'kuqv gorngv zinh ndaangc dongh ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc hnangv haaix nor. Right? To worship Buddha, to worship the spirits, to make merit. Zaangc zienh, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv, longc hnyouv cuotv fim, nqoi fim, hnamv jienv gorngv bietv zornc. And so it's great that we have churches, but our priority, so the third thing, the third excuse, why go when there are so many needs? Because we have to make missions a priority to people who are unreached, to places that don't have the gospel. Zoux haaix nyungc oc, haaix jiex gorngv maaih nyungc jienv nyei, maaih nyungc gauh jienv oc. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc. Weic zuqc hnangv ninh gorngv taux nor, weic zuqc camv gorx mienh dingx laaih mienh ninh mv haiz kuv fienx. Yiem naaiv camv nyei ninh mbuo haiz nyei oc. Hnangv mbuo mienh gorngv nor, mbuo haiz gorx mbiex mi'aqv. Mv baac maaih camv gorx ninh mbuo mv gaengh haiz, ninh mbuo zuov jienv oix muangx kuv fienx. Let's look at the last part, Romans chapter 15, verses 19. Mbuo mangc Lomaa Sou 15 zaang 19 yiemc oc. So Paul says, "By the power of signs and wonders, through the power of the Spirit, I have fully proclaimed the gospel of Christ." Baulo ninh gorngv, longc maaih qaqv nyei jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, yaac longc Singx Lingh nyei qaqv hnangv naaic, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux I^li^kum Guoqv oc, feix norm guoqv mingh gormx nzengc, yie gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx. So verse 20, "It has always been my ambition, my goal, to preach the gospel where Christ was not known, so that I would not be building on someone else's foundation." Baulo ninh gorngv, yie liepc dingc hnyouv kungx oix mingh mienh maiv gaengh haiz jiex Giduc nyei mbuox wuov deix dorngx zunh kuv fienx hnangv. Yie maiv oix douh mienh zuangx jienv caa ziouc mingh bangc wuov gomv biauv. So Paul had a vision to go where no one else had already gone. Baulo oc, ninh maaih mouz deic oc, mingh dongh mienh mv gaengh mingh taux nyei dorngx. So that was how God had gifted him and called him, but not everyone goes. Weic zuqc naaic Tin-Hungh bun ninh maaih zingh nyeic hnangv nor, mv zeiz gorngv dauh dauh haih hnangv ninh nor. So Paul's plan, he had already preached the gospel, right, for 15 years around that entire Roman world. Now he was gonna go even farther to this place called Spain. Ninh gorngv Baulo ninh longc 15 hnyangx deix dorngx zunh gormx nzengc ziex norm deic-bung nyei oc, mv baac ninh gorngv ninh aengx mingh aengx gauh go deix dorngx dongh mienh mv gaengh mingh taux nyei dorngx. And so he wrote this letter to the church in Rome saying, "Can you help me? Can you support me? Go to Spain." Liuz nzunc hnoi ninh fiev fienx mingh bun Lomaa Zingh nyei mienh, ninh gorngv mbuox taux deix mienh, ninh gorngv, tov mbuo tengx jienv yie mingh taux norm Spain norm zingh. So he says the last part, verse 23, "But now there's no place for me to work in these regions, and since I have been longing for many years to visit you, I plan to do so when I go to Spain. I hope to see you while passing through and have you assist me on my journey there." Ninh gorngv, mv baac ih zanc yiem naaiv deix deic-bung yie nyei gong zoux ziangx nzengc mi'aqv. Duqv ziex hnyangx yie za'gengh oix mingh meih mbuo naaic. Ih zanc hnamv daaih duqv mingh aqv. Yie mingh Saa^mben Guoqv wuov zanc yie oix jiex meih mbuo naaic yiem caamx, njaaux, mv daan hnangv ninh gorngv oix bangc meih mbuo aengx tengx yie cuotv jauv mingh Saa^mben Guoqv. Mv baac ih zanc yie oix mingh Ye^lu^saa^lem Zingh weic tengx meih mbuo deix gorx-youz. So Paul understood that not everyone can go, but everyone, every single follower of Jesus, were all a part of the same vision. Baulo ninh bieqc hnyouv gorngv mv zeiz laanh laanh mienh haih mingh, mv baac mouz laanh mienh haih juangc jienv gong zoux. The churches, we send and we pray, right? And we give. Jiu-baang oc, mbuo haih fungx, mbuo haih daux gaux weic, mbuo haih tengx. We also welcome. So you can think about, especially in different large cities, there are many different refugees and migrants. There's probably Hindu temples and Buddhist temples and mosques in our cities that we can welcome others. Mv daan hnangv, mbuo buatc maaih ziex nyungc zaangc zienh nyei mienh biaux daaih yiem mbuo nyei naaiv deic-bung oc. Naaic nor mbuo haih mv daan gorngv haih caux ninh mbuo jiu tong, mv baac haih lorz qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, weic zuqc mbuo buatc oc, ninh mbuo zaangc zienh nyei biauv ziex norm dorngx yiem mbuo domh mungv nyei dorngx naaic. So we also train and we share. So Ajahn Tan, he's training the Word of God, and we also train others. Mv daan gorngv mbuo duqv haiz taux doz oc, mbuo haiz nyei doz mbuo yaac aengx mingh mbuox mienh taux dongh mbuo haiz nyei doz. So when you go to work or when you go to school, are you sharing with your friend Mbuo mingh zoux gong oc, mbuo mingh doqc sou oc, mbuo mingh haaix ndau baac mbuo mbuox taux kuv fienx taux mbuo nyei doic nyei fai, dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh nyei fai? Are you sharing the stories to your neighbor of what God has done in your life? Are you living a life here that shows God's glory? Mv daan gorngv mbuo mbuox taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei laangz zong oc, yiem mbuo biauv-hlen nyei mienh, mv baac mbuo ziangh Tin-Hungh nyei waac, ziangh ei Tin-Hungh liuz bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. So Paul lived without excuses, and at the end, he died for his faith in Rome. He died in Rome. Baulo ninh ziangh ninh nyei maengc, ninh mv jaiv sin, liuz ninh ziangh taux ninh zuqc nzuonx seix weic zuqc ninh sienx nyei ninh zuqc daic. But he understood that God's purpose, his mission, it was a command, it was God-centered, and it had to be focused on unreached peoples and places. Mbuo buatc taux Baulo nyei maengc hiuv duqv taux gorngv Tin-Hungh paaiv ninh zoux nyei gong, paaiv ninh, ninh zuqc hiuv duqv haaix nyungc jienv, haaix nyungc mv jienv, zuqc zoux jienv jiex nyungc gong yiem ninh maengc. Liuz jienv jiex nyei gong yiem ninh maengc naaic, mbuox kuv fienx dongh mienh mv haiz jiex yiem go jiex nyei dorngx, ndo jiex nyei dorngx. So I believe that we are a church. We can be a church that lives for God's glory in every part of our lives. Yie sienx gorngv, ninh sienx gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo haih ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc yiem norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. So both here in America and around the world, God is using us. Mv daan gorngv yiem naaiv oc, mv baac yiem gormx lungh ndiev bun Tin-Hungh longc mbuo oc. So we want to show you just of how you have been a part of what God has been doing around the world by showing you a short video. Ninh oix bun mbuo mangc oc, mbuo nyei jiu-baang haaix nor maaih buonc caux jienv ninh mbuo zoux gong yiem ganh norm deic-bung dorh ndo jiex nyei dorngx lungh ndiev oc. And so after the video, I'm just going to close in prayer and share a little bit about our personal family journey. Ninh gorngv dangh mbuo mangc liuz naaiv fangx-nangh, liuz mbuo juangc jienv daux gaux liuz, ninh gorngv deix zingh ginx taux gorngv ninh mbuo hmuangv doic nyei buonv-deic jauv oc, gorqv-zeic jauv. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaic meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh beiv fuqv nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv nziaamv. Ziouv Zaangc Diex paaiv Ziouv Singx Dorn daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh za'gengh hlo haic, mbuo yietc liuz maiv haih mingh ninh en zingh. Kungx zuiz dorngx laengz zingh za'gengh maaih gauh. Ziouv Yesu, yie gengh zipv meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc gengh maaih jiex nyei orn-lorqc caux baengh orn. Yie caux Zaangc Diex horpc hnyouv meih sienx Yesu. Ziouv Tin-Hungh, meih hnamv haic lungh ndiev nyei zuiz-mienh, cingx paaiv Yesu meih nyei ndoqc Dorn jiex daaih njoux. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc ziouc maiv zuqc mietc, mv baac ninh duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tov Singx Lingh yiem buangh yie nyei hnyouv yaac goux yie, beu jienv yie, maiv dungx bun yie haih mingh leih go Ziouv, bun yie haih mingh mingh fatv Ziouv Yesu. Zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yaac juangc maengc. Ziouv Tin-Hungh, meih gengh youh ndaauv bun taux zuiz-mienh. Zaangc Diex biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh daic liuz nangh daaih, naaiv se kuv fienx. Mbuo daaih juangc jienv buoqc zaangc ninh, maiv zeiz zoux leiz, weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh, corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv mengh nyei, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Tin-Hungh? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Naaiv se yiem Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Duqv njoux nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv hnangv Ging-Sou gorngv yiem wuov E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc nor, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc haih taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo, taux mbuo aengx duqv buangh